Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 29 tarík Marc 2021, añí Nur Fattorkilla ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Aijja tin kisimor hotá. Ek kisimor hotár mazé Rohingya kemot barbar oin dórer. Kiyólla dórer, dórar hone, ar hagos fottor furi giyé dé híinor re WFP ttú hána racen dibo sistem banaiyé. Bormar boitta hañzi giyé dé híinor banaibo hone? Híinor hotá. Arekkán cis, Daktor U Mye hoódde zibá peleniya cáthare wonji asé, torottú betor ói zailégoi, torot foóñsai dé dé zibá dase dhoóñr manúic asé, híbaye hoódde tuáñra añí maf sai. Añára dimokresi tole decór mazé hókumot goijjí, dimokresi no fai, dimokresi tole boiyóre hókumot goijjí dé no. Añára areggúa bandor tole boiyóre goijjí dé, zaráttu nuksan óiye añára maf sai, maf sonor zoriya añára gán hom zaibogói niki? Arekkán óiye dé ki, añár koume polosi ká no asmar. Rohingya koume polosi no asmar ká. Daktor Sasaye aijjó ekkán kilif lamaiyé, híbar loi hotá hone hoiyé. Íbaye dairek añárar loi hotá no hoódde óile, gúriya tonga felo, lolum ralaca. Mane duróttu mikká gorí gúraiyóre. Daktor Sasaye hoódde bilateral gorá bóle, bilateral mane añára gorí no zani, Rohingya koume gorí no kiyá zaner. Iín óilde aijjar hotá foundation. Cúruttí kemot mazé 9 lombor kemot sistem banaiyé en hoóra. Kem furi giyé dé hítara WFP r manúic loi dol óiyore hítara sistem banai der, ezzone ar ezzonore hóbor hoór, ezzone ar ezzonore hóbor hoór, hagos fottor ziín racen ollai, racen kard asé dé iín ziín furi giyói, UN kard ziín furi giyói. Iín de asé, furi giyói dé hítara, háñzi giyói dé hítara, héçe zaiyóre thain goillé, tuáñrare hána fina dibo, racen kard hín thík gorí dibo. Manúic asé, héçe 9 lombor kemot en hoódde hóbor faa giyé. Ítarattú yián hóbor nai dé, añárar hánar kard dedde. Bormattú kissú añára basai usaiyóre hagos fottor ainnilam de asé. Beci maincé bizi, tizi, fuzzi aindór future, añí mori gilé añár fuaré di zaiyum, añár fua mori gilé nati aindóre di zaibo. Éilla hodún hagos fottor aiccíl dé beci maincótte asé. Lekin cúna cani bori gilé goi kina fa. Hagos ziín furi giyói hín kina no fa. Héndilla goríyoré beci rifuzi yar age tái giyói de asé. Korib 30,000 foijjonto en hoór, ar ziín furan rifuzi en hoór, tarare ar no nibo diya. Bormaye juab di felaiyé hítarar uore. UN e mogor kes bái bái táikke ítaralla. Kes gorí gorí táikke, tor manúic eçé 30,000 asé, 20,000 asé en hoór, lekin manúic híinor honó attú atta decót mazé nai. Manúic híin laifor guñça zindigiye, manúic híinor zindigiye kem. Kemor mazé, farongor mazé on, farongor mazé moron. Kem mani ekkán farong eriya. Tó Bormaye hoódde manúic híinoré añí decót aní saiyí, haró górot dahé tor bíça, tor bafe gór honót baindílle, toré hone siné, héndilla hodún aní saiyí. Lekin híinottú honó góror ata fata kiccú nai, bíça barir kiccú nai. Tóile decór kissú no siné, éilla manúic hodún añí decót kiyólla golaiyum? En hoiyóre no gola de. Bangale hoódde iín tor manúic, Bormaye hoódde añár manúic no. Noóile sek gorí dahá, manúic iínoré gór dahá goi, bíçat loi zai dahá. Bangladecór fulic loi Bormar fulic loi dol óiyoré bíçat zai saiyí. No siné ata hañsór maincé taré. Hétolla manúic iín zai no faredde. Habos sottoró nai dei. Noóile kop ka giya hota. Toi zaga yíanor mazé aziya hodún maincótti túra bohút maincótti thíkanar habos fottor wagaira wagaira bohút dhoilla accíl. Híin zinottí furi giyói, hítara yó muúnti zaiyóre hálot íbat fori zaibói diya. Muúnti zai hálot íbat fori zaibói di. Age zin 30,000 táki giyói héndilla hálot fori zaibói di. Hóde óibo niki edún manúic, óibo yó hédun manúic. Hédun maincór endilla ham ín óibo yó. 30,000 agot táki giyói, Bormaye hoódde 4,000, Bangale hoódde 30,000. Óine? Toi yá hodún 3-4 lak manúic, 2-3 lak maincór gór bari furiyóre kiccú nái. Híinoré habos fottor UN or torfótti banai der, WFP r torfótti banai der. Lekin manúic híinor hodún furan zoli giyói de, híin honó faibar surot nái. Hé hísabe zará goijjé, ítara attú aththa furat diyé de añárar. Zará ín goijjé, zará gorá báiye, híin añárar attú aththa dizainore fura diyé de, añárar sistemore, añárar nosol borbad gorí diyé de. Saiyóre. Ar bicí manúic zan háraiyé. Ze maincé zan háraiyé, Allaye rahámot gorók. Foóila ebbar Bormattí sóbor óibar cót Bormar militeri fulice ebbar goijjé harbar ibá, ebar Bangalot aiyóre ebar furiyóre ar ebbar rifuzi. Ibá fura rifuzi, furan rifuzi no, fura rifuzi, age óilde ibá noiya rifuzi, yar age óilde ibá ebbar furan rifuzi. Ína. Ar surot dusra pointot zai. Dhaktor Uime hoódde, zibá niki Peleniya Chatari Uinji, íbaye guñça koumottí maf sar, decóitta thíyattú maf sar, guñça decóitta thíyattú. Añárattú golot óigiyoi hoódde. Kiyólla? Hala ragile bóle bala raza. Mane ransi ragile bóle funsi raza. Toi thaim zettót furai giyói, hal furai giyói de, bala razar de. Mane, onzengani ransi ragiyé, Uime hoódde ítar funsi razar de. Mane, emotta hítara zulúm goríyoré maf sailé, tará zulúm goríyoré maf sailé, añárattí maf dilé maf uin aibó né? Itaráre maf honnúa diya foribó? Hoddin age uggúa aññí kúlasa goríyoré hoóilam, maf loito mone hoilé eçé aiccó na. Kúlasa ham gorá foribó dé héndilla hoói. Taráre maf íba diya noforibó? Tuáñra golot goríbi zani úniyoré, hoódde añára areggúa hókumotor tole aiccílam. Añára 2008-or úbeçir kanunor tole aiccílam dé, úbeçiye zeén hoó eén añáráttu gorá foijjé dé. Úbeçiye zeén mone hoó eén goijjé bóliyoré, areggúa koumoré tui thenchon, guñça zattiyaré nuksan gorí faribí né? Alatul Bangladecór mazé duibar aiccé, hoódde embesi diyum dé. Saik goríyoré baade nengen sát cók gorí faribí dé. Tuáñráre embesi diyum dé. Óine, nengen sát cók gorí faribí dé yar baade zaiyóre. Lekin aijjó de nohoilí, tuáñráre embesi diyum buli hoóiyoré, tuáñra decóitta héen de hunikiyé nohó. Rohingya thairón sain dile aijjó foijjonto hunikiyé nohó. Aijjó bana lesor fal dóri fal dedde. Lesor fal. Les dóribálla, aijjó les kiyé nodóre, tók de lesor gujjattú át diyoré tulíbo. Lesor fal dóriyoré duñredde. Lesor matár mazé fal de bicí asé. Ek ekzone ekkán diyán dóri duñredde, fal bicí. Kiyá? Añáráre goinné de hotá yían aijjó foijjonto kiyé nohór. Añáráre de gonibó, hotá yían aijjó foijjonto kiyé nohór. Eri diya. Uitiyó kaure hotá hoór, uitiyó kaure hotá hoité Rohingyar hotá hoilé yían bídiyo sole bicí, itiyó ka hotá hoór, Rohingyar hotá hoilé yían bídiyo sole bicí. Héndilla héndilla hoódde, íte hoór, uite hoór, bodda ka hoór, kúilla ka hoór, maijja ka hoór, aññí hoór, uite hoór, héndilla talátalir mazé hoódde. Kiyólla? Añára ICJ foijjonto foóñiccí dé. Uggúa endilla leça koumor nirec hotá zodi ICJ foijjonto, ICC foijjonto foóñicce hoilé to añárar hotá hoilé na, taráiyo foóñsi faredde añárar daotte. Taráiyo foóñsi faredde. Hétolla tará añárar hotá hoódde. Mogor ehón aiccé tesara pointor modé. Dhaktor sásaye 1000 Rohingya, Rohingya, Rohingyare zalaiyé, maijjé, dóijje, haitté, zena goijjé, rep goijjé, beggún goijjé en hoór. Lekin Ruáingaré hodún, hoddúr mainno de tuáñra? Tairensa hísafe mainno de, naki naingensa hísafe, naki NVC dibolla mainno de, kel hondilla mainno de tuáñra? E hotá fusár goríbolla uggúa manúic añárar bútotti aijjó foijjonto no. Aijjó foijjonto no. Ítattu fusár goríbolla ze honó uggúa CRPH or maincótti. Dhaktor Sasa hoódde íbaré UN or mazé kélaibolla diyé dé. UN or embassy boniyóre giyé dé. Duniyair loi hotá hoibólla. Te hé zagar uore añárattu aij foijjonto uggúa Dhaktor Sasar loi hotá hoi fare de héndilla manúic ó nai. Añárattu endilla cis ó nai. Tók de nize goríbou, ar zonor át ekká gúraiyóre gorá bom, duniyair mazé hodún media ola asé, hoto dóilla media ola asé. Hítararé ekká hotá yó mukammol buzái di, tarár loiyóre join gorí diyóre, tará fusár gorók. Añára fil óiyum, moza loiyum. Tará fusár gorók. Oinno uggúa baáror mediar hotá yó buzái di, íbaré appointment loito hoó ítattí. Ítattú zodi appointment loilé Dhaktor Sasattí 10 minit ólla, 15 minit ólla, 10-15 minitor bútore iín fusár goijjá ói zagói foribó. Tóile buzá zaibou de añáráre hoddúr mainné de yían. Ei sára buzóni nái. Añárattú yó yáot faiyúm de. Añáráre hoddúr mainné de yían. Aij foijjonto dígela no goré Ruáinga naingensa buli hoói, Ruáinga edecóitta buli hoói, Ruáinga tairensa buli hoói. Aijjó foijjonto dígela no goré. Goijjé de ki? Ruáingaré maijjé, Ruáingaré rep goijjé, zena goijjé, zulúm goijjé, wagaira wagaira hín hoódde hín añárattú oçé furan hotá óigiyoi. Ruáingaré en goijjé, on goijjé, hín furan hotá óigiyoi. Toi yar ónsa, nize zodi gorí no faró dóile, ar uggúa baáttu manúic di media ola, íbar átá gorábo. Koume fúnok. Hoddúr pawar asé de, NLD, CRPH ottí añárar koumoré kobul gorí loibólla. Ehón laici hókumot solédde tarár, lekin kobuló tattú gorá foribó. Yían ze honó halotor uore talloi zodi suini gorí uore sistemot aní faródde óile faida óit fare. Iín óilde aziyar point bútore aró bica bici hotá ókkol asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.